Vous êtes nouveau et nouvelle, convertis en Christ et vous souhaitez adorer dans une église de référence digne de ce nom. Ne cherchez pas loin. Église plein ministère de Jésus est la solution. Arrivé au carrefour de Tokoin-Ranko, prenez la direction de Tokoin Séminaire dans la dernière vent à gauche avant les feux tricolores de Tokoin Gbadago à Djalé et retrouvez l'église plein ministère de Jésus dont le siège est le temple de la perfection. À 100 mètres du goudron. Nos programmes: dimanche, culte à 8h, mercredi et vendredi, prière à 18h. Suivez les enseignements du Père fondateur du plein ministère de Jésus, révérend pasteur Goka Melchizedek. Dans l'émission qui a pour thème Il est encore écrit sur les antennes de Radio Bonne Nouvelle tous les mercredis à 15h. Radio Cause FM. Tous les jeudis à 18h30. Pour plus d'informations, contactez le +228 90 28 75 64 +228 96 97 74 71 ou le +228 70 68 18 18. Au temple de la perfection, c'est le plein ministère de Jésus. Ke egbea la, Aujourd'hui, míeva mia gbɔ kple tanya vevi aɖe. Nous sommes venus vers vous avec un thème très important. Míedi be míagblɔ nu yiwo ke hiã gake ame geɖewo mete ƒoa nu le ŋuti oa na mi. Nous voudrions vous parler des choses qui sont nécessaires mais dont plusieurs n'arrivent pas à en parler. Eku ɖe nyati religion, subɔsubɔ kple nyati secte ŋuti. Cela concerne les mots religion et secte. Gbã míedo dzesi nu vevi ɖeka le xɔsetɔwo gbɔ. Premièrement, nous avions fait une remarque auprès des croyants. Eyae nye be míegblɔe dome ɖe va yi be ne wobe no gbugbɔ Biblia ŋlɔ fifia. Nous l'avions dit en tant que si on demandait de réécrire la Bible maintenant, Nu bubu sɔŋ eya ko Mawu be ame yiwo katã le anyigba dzi gãgãwo wola gblɔ woaŋlɔ ɖe Biblia be teƒe. Ce ne sont que des choses carrément différentes que les grands hommes de Dieu qui existent sur la terre présentement viendront écrire et dire à la place de la Bible. Eye nu bubu yi ke míegado dzesiae nye be amegbetɔwo be gbe yiwo ke le mía si míele dodoma. Autre chose que nous avions remarqué est que les langages que les hommes ont et qu'ils parlent, Gbe yiwo ke míawo mídona, les langages que nous avions et que nous parlons, gbe mawo tututue Mawu va zã tsɔ ƒo nu ƒoe na mí. Ce sont les mêmes langages que Dieu a utilisés pour nous parler. Ale be ne míate ase nu yi ke gblɔm ye lea gɔme. Pour que nous puissions comprendre ce qu'il est en train de dire. Gakea, Mais malgré cela, míekpɔe be Mawu be amewo egbea egbeawo kple woabe nyatiawo be muawo la, woɖe gɔmesese yi ke le nya sia woɖe do go ɖa le nyawo me. Mais nous avions vu aujourd'hui que les hommes de Dieu, les mots avec leur vraie et réelle compréhension, ils ont changé ces vraies et réelles Ils ont compréhensions. vidé même, Ils ont vidé les mots les de mots leur sens. Ils ont vidé les mots de leur vrai sens. Eye wokɔ gɔmesese bubuwo kɔ va da ɖe eteƒe hele gbɔgblɔm be enya ya le egɔme yi, enya ya le egɔme yi hafi hele zãm. Et ils sont venus remplacer les compréhensions par d'autres compréhensions carrément avant d'utiliser les mots. Praise the Lord. Alléluia. Ema hã gale ame geɖewo tsakam. Cela aussi est en train d'apporter la confusion à plusieurs. Eye ma ke hã gale dzimaxɔsetɔwo hã tsakam. Et cela est en train de confondre aussi les incroyants. Eye vevietɔ na agbalẽnyala aɖewo se nu ɖewo le Mawu be ame aɖewo be me la, wotsakana vie. Et surtout quand certains lettrés écoutent certains propos dans la bouche des hommes de Dieu, ils sont confondus. Amen. Amen. Ta. Vevietɔa ame yiwo ke yɔ wo ɖokuiwo be yewonye charismatikewo alo ame yiwo ke si nyateƒea le yewo subɔna le gbɔgbɔ kple nyateƒea me la. Surtout ceux qui se disent charismatiques, qui disent détenir la vérité et adorant en esprit et en vérité. Míekpɔe be woawo wɔna dɔ ma sugbɔ ŋutɔ. Nous avions remarqué qu'ils sont ceux qui pratiquent surtout cela. Eye nyati ve ma yi ke mítsɔ gbea religion kple secte bena mía akpɔ gɔmesese kae le woasi ŋutɔ koŋ eye wozãna gɔmesese kae Biblia hã dzie Biblia hã zãe ɖo hã la. Les deux mots que nous avions choisis aujourd'hui, qui est la religion et les sectes, nous allons voir quelle est la réelle compréhension de ces mots et sur la base de quelle compréhension la Bible, elle autre, utilise ces deux mots-là. Gake míado ŋkɔ agblɔ na mi be xɔse habɔbɔ yiwo nye be yiwo nye gbɔgbɔme ƒe subɔsubɔlawo la wogblɔna bena Kristo dzixɔse kple Kristo gbenɔnɔa alo Kristotɔ nyenyea menye religion ye wònye o. Pour commencer, nous voudrions vous dire que ceux qui se disent charismatiques ont l'habitude de dire être chrétien et l'adoration chrétienne n'est pas une religion. Ke wogblɔna be boŋ la enye xɔse. Xɔse ye wònyi. Ils disent que c'est la foi. Agbenɔnɔ ye wònyi. C'est une vie. Kristo be agbenɔnɔ ye wònyi. C'est une vie chrétienne. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Eye wotrɔ religion nɔna religion gɔme ɖem bena. Et il donne cette explication au mot religion en disant. Religion ma le ʋegbemea subɔsubɔ koe. La religion. Subɔ. La religion en éwé, ce n'est que l'adoration. Praise the Lord. Alléluia. Alo culte. L'adoration ou un culte. Alo le tu bon. Mi la va ɖe gɔme zã ɖe ya. Wogblɔna be menye religion wònye kura o ta Kristo be agbenɔnɔ ye xɔse ye wònyi. Ils disent que ce n'est pas une religion, c'est une vie chrétienne, c'est la foi. Kema ehiã be míakpɔ religion ŋutɔ ɖe gɔmesese kae le si hafi eya ko tsɔ nɛ ɖe eyae sɔgbea eya ke gblɔm wole be ye nye Kristo be subɔsubɔa me religion ye nu ya ko nyia ɖe míakpɔe ɖe be nenem be nua ɖe kple religion ɖe vovototo kae le wo me eye leke wo sɔ ɖe wo nɔnɔewo ŋue mahã. Nous allons voir si l'explication qu'il donne au mot religion est conforme et l'adoration chrétienne par rapport à la religion, la manière dont il explique, si cela convient. Praise the Lord. Alléluia. Egbea mi ya wɔ dɔ le gɔmeɖeɖeawo kple tɔwo ŋuti. Ɖewo mahi Mawu ave mía nu be míava yi edzi na mi eye míato ema dzi aɖe nu goglo aɖewo me azɔ na miawo katã. Aujourd'hui, nous allons parler plus de l'explication, bien de la compréhension de ces deux mots. La prochaine fois, par la grâce de Dieu, nous allons approfondir et dire des choses très profondes. Nu yi ta mi tsɔ nyati ve aɖewoe nye bena le gɔmesesea ŋu la gaɖewo mea woyɔna gɔmesesea ŋu la nyati religioa kpakple sectea wova ɖona gɔmesese ɖeka alo wozãnɛ eɖe ɖe ɖe be teƒe le Biblia ŋutɔ hã me. Eya ta mi metsɔ ɖeka ɖe asi ɖeka o, mi tsɔ woame evea katã. Le pourquoi nous avions choisi ces deux mots, secte et religion, c'est que parfois on les utilise comme étant des similitudes, même dans la Bible. Praise the Lord. Alléluia. Ke secte ale yi ke nyadigbalẽ aɖe gɔme elabe xɔsetɔwo womate ŋu gblɔ be secte menye gɔmee nye secte o. Gɔmesesea la ele dictionnaire me. Womete gbɔgblɔ ke be menye gɔmee ma o. Religion hã womete dza gblɔ be menye gɔme ya ke le dictionnaire ma menye ye o. Elabe amegbetɔwo be gbe eye amegbetɔwo be gɔmesese ma la eyae le esi. Ta womete dza gblɔ. Ke ne wobe yewoagblɔ nu bubu ɖe ya edze be woakpa nya bu. Ils doivent inventer un autre mot. Ta womeɖo la vider. Womeɖo la vider. Ils n'ont pas le droit de vider le mot religion ou le mot secte de son contenu et de le remplacer par un autre sens. S'ils veulent inventer ou bien s'ils veulent donner un autre sens à une philosophie, ils seront obligés d'inventer un autre mot. Amen. Amen. Bien. Le mot secte dans le dictionnaire. Nyati kɔmama le nyagɔmeɖeɖe gbalẽ mea. C'est l'ensemble de personnes professant une même doctrine religieuse, philosophique ou autre. Enyi ameha ɖewo yiwo ko woƒo ƒu ɖe subɔsubɔ ƒe gɔmesese ɖeka dzi, subɔsubɔ ƒe gɔmesese ɖeka dzi. Yi dzi woawo hã woyɔ wo be wonye ame yi leke, nye ame yi leke, nye ameha yiwo leke. Abe ale yi ke koe egbe. Comme aujourd'hui nous avons différentes dénominations, c'est que ces dénominations diffèrent dans les pratiques religieuses d'autres dénominations. Enya katã ma, secte gɔme ye nye ma. Bon, deuxième sens pour le mot secte. Groupe dissident minoritaire, clos sur lui-même et créé en opposition à des pratiques religieuses dominantes. Egɔme koe ganye be nu ka o. Subɔsubɔ ha ɖewo yi ke me ame aɖewo do go tso eye wodo go tso emea ke meganye woawoe nye ame sugbɔtɔwo o. Ke woawo yiwo yi la, woawo hã ka ɖe subɔsubɔa ƒe gɔmesese ɖewo dzi eye ɖoɖo ma yi ke me woge ɖo ye wotrɔ zu ame buwo hetsɔa ŋkɔ buwo na wo ɖokuiwo la, wowɔe hetsɔ tsia tsitre ɖe eyawo ke mee wodo lea ŋuti. Praise the Lord. Hallelujah. Le kpɔɖeŋu mea, subɔsubɔ nɔ anyi kakaka eye Martin Luther va do go le Katoliki me. Eye wòdo go le emea, womekpɔ nye ame sugbɔ haɖe o. Ame ʋɛ ɖo ko wonyi. Eye wòdo le eme hetsia tsitre ɖe Katoliki ƒe subɔsubɔ ƒe taɖodzinuwo kple gɔmesese ŋuti. Míele kpe fia. Ekema Katolikitɔwo le dza yɔ Bremantɔwo, Presbytɔwo be secte. Míele nua kpɔm fia le secte ƒe gɔmesese ati ŋu. Ok. Nenema ke egbeegbea le secte ƒe gɔmesese ti ŋua, même jusqu'aujourd'hui, selon la compréhension du mot secte, chaque personne qui quitte, chaque homme de Dieu ou serviteur de Dieu qui quitte une église, là nous sommes dans le cas d'église, qui quitte une église pour fonder sa propre église est une secte. Et ils sont en minorité. Et ce n'est pas toujours en conformité avec l'église de laquelle il est sorti. Praise the Lord. Alléluia. Si cela lui convenait réellement, il serait resté dedans. Alléluia. Amen. C'est tout comme l'apôtre Jean a dit, certaines personnes sont sorties du milieu de nous et ils sont allés vers leur propre lieu. C'est qu'ils ne sont pas des nôtres, sinon ils seraient restés avec nous. Une fois qu'ils sont sortis, ils nous ont quittés. Alors, vous voyez, donc c'est le sens secte qu'on doit utiliser pour ceux qui ont quitté les apôtres en ce moment-là. Amen. Amen. Ke míele gbɔgblɔm be subɔsubɔ ha yiwo katã li egbea le gɔmesese yi ke le nyati secte sia míamegbetɔwo be gbe gɔmesese ma yi koe Biblia hã zãnɛ. Ta Mawu be ame ɖeke meli egbea aɖe gɔmesesea ɖa le nyati sectea me atsɔ nya bu ada ɖe eteƒe ahanɔ gbɔgblɔm be ye wòdze be woaxɔ o. Ke wodze be woakpa nya bu. Praise the Lord. Hallelujah. Yohanes hã gblɔ be ame ɖewo va do go ɖa le yewo dome. Yohanes apostoloa, ta nua to edzi tso keke apostolowo be game ke. Ame ɖewo va do go le yewo dome. Eye ame mawo la, nu yi ke yewo kpɔ gɔme yewo se koe nye be menye yewo dometɔwo wonye koŋ o. Ne menye o, wola kpɔtɔ nɔ anyi kple yewo. Ta nenye be nua dze edzi na wo la, le dza kpɔtɔ nɔ hama me. Ɖe nuɖe meva dze edzi na o, itae le dogo le eme. Eye le dogo le eme la, medza sɔgbɔ wu haya ke mele dogo le zi ɖeka o. Nate ava sɔgbɔ wu itsɔ godo ya. Vɔ ele dogo le eme, tu es en minorité. Mi me sɔgbɔ o. Praise the Lord. Hallelujah. Fifia fie ɖe dza va tɔ edzi, ta le nye secte. Ta haya mele do lea ya dza yɔ wo be secte. Le ya gbɔ yɔ wo ge be secte. Abe ale Israel-viwo la, woyɔna dukɔ bubu kpɔtɔewo be aʋamatsomatsotɔwo, wotsɔ ŋkɔ na wo yɔna na wo. Praise the Lord. Alléluia. Yo, voilà la définition du mot secte. Nyati kɔmama ƒe gɔmeɖeɖe ma. Venons-en maintenant à la définition du mot religion. Míava enyati subɔsubɔ ƒe gɔmeɖeɖe gbɔ. Bon. Et avant d'arriver à la Bible, voyons la définition du dictionnaire du mot religion. Bon, dans un dictionnaire, c'est le système de croyance fondé sur la foi et consolidé par l'accomplissement de rites dans le cadre d'un culte rendu à une puissance céleste. Ke le fi ya la, wole religion gɔme ɖem bena enye xɔse ƒe ɖoɖo, dzixɔse ƒe ɖoɖo aɖe yi ke wotu ɖe xɔse dzi, yi ke subɔsubɔ be kɔnu yiwo ke wowɔna le nenem be xɔsea mea, woawoe nye nu yiwo ke lé nenem be xɔsea ɖe asi eye wonɛ ŋusẽ ale be wòate anɔ anyi woanɔ xɔse ma ŋuti dɔ wɔm. Eye nenem be xɔsea kple ŋuti dɔwɔwɔa, wole wɔe na dziƒo ƒe ŋusẽtɔ aɖe. Amen. Amen. Woawo ya gblẽ ko nɔ go. Ɖewohĩ wò hã tɔwò ƒe Mawu yi ke nèle subɔsubɔa tsɔm na kple xɔse wa la, ela te ŋu to vo na ame ɖe tɔ. Nu ma tae wogblɔe be pour une puissance céleste, hena dziƒo ƒe ŋusẽtɔ aɖe. Amen. Amen. Gɔmesese velia yi ke dictionnaire ya ma nɛ lae nye be c'est le culte qu'on rend à la divinité. Enye subɔsubɔ yiwo ke ko wotsɔna na mawunyenye aɖe. Ame aɖe hã nu yi ke nye mawu nɛ la, subɔsubɔ yiwo katã ƒoƒu wòtsɔna nɛa, eyae nye religion. Amen. Amen. Bien. Ne mi va dictionnaire Larousse, yi ko mi zãna xoxoa gãtɔ ma. Ne mi va gbɔa, religion etso Latin gbe religio me. Ke gɔmesese gbãtɔ eyae nye be ensemble de croyances et de dogmes définissant le rapport de l'homme avec le sacré. Kema enye edzixɔse kple eƒe nyaɖoanyiwo katã yiwo ke he kadodo na kadodo le Mawu kple eƒe subɔlawo dome. Donc dzixɔsea kple eƒe subɔsubɔ kple eƒe ŋutinuwo, nyati yiwo ke dzi wònɔ te ɖo, yiwo ke he kadodo va ame aɖe alo hatsotsoe aɖewo kple woabe Mawu dome la, eyae nye religion. Gɔmesese velia yi ke míagatsɔ eyae nye ensemble de pratiques et de rites propres à chacune de ces croyances. Subɔsubɔ ha ɖe sia ɖea, woabe ɖoɖowo kple kɔnuwo yiwo katã wotsɔ subɔna woawo hã woabe mawuea, eyae nye religion. Amen. Amen. Bien. Maintenant, quand nous voyons la définition des mots secte et religion, Azɔ ne míekpɔ gɔmeɖeɖe na nyati kɔmama kple subɔsubɔa, nous ne voyons pas pour quelle raison les soi-disant spirituels doivent dire que la chrétienté n'est pas une religion. Mi meva kpɔ nu yi ke ta ya ame yi ke wole gblɔm be yewonye gbɔgbɔmesubɔlawo ava nɔ gblɔm be Kristo subɔsubɔa menye subɔsubɔ ye o. Parce qu'il donne une définition à la religion qui dit Elabe wole na gɔmeɖeɖe aɖe subɔsubɔ yi ke gblɔ bena Ceux qui sont religieux sont des gens qui veulent obtenir le salut par les œuvres. Wonɔ gbɔgblɔm be ame yi ko nye subɔsubɔ dɔwɔlawoa, wonye ame yi ko le ɖeɖekpɔkpɔm di to dɔwɔwɔwo me. Que c'est ça la religion. Be eyae nye subɔsubɔ. Voilà pourquoi pour eux, la chrétienté n'est pas une religion. Eyae wɔe be na wo ya Kristo subɔsubɔa menye subɔsubɔ wònye o. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ils veulent obtenir leur salut. Uniquement par les œuvres. Wole didim be yewoakpɔ yewoƒe ɖeɖekpɔkpɔa to dɔwɔwɔ ɖeɖe ko me. Croyant que par le culte qu'ils rendent à Dieu ou à leur Dieu, ils obtiendraient le salut. Le xɔsea me be to subɔsubɔdɔ yi ke wɔm yewole na yewoƒe Mawua, yewoakpɔ ɖeɖe to dɔ yawo ƒe wɔwɔ me. Alors que ces œuvres ne donnent pas le salut. Vɔa dɔwɔwɔ yawo mena ɖeɖekpɔkpɔ o. Ce qui est vrai. Nu yi ke nye nyateƒea. Mais Vɔa ce qu'ils disent, on n'obtient pas le salut par les œuvres. Nu yi ke gblɔm wole nye be womekpɔa ɖeɖe to dɔwɔwɔwo me o. Et je dis que c'est vrai. Eme nɔ gbɔgblɔm be nyateƒe wònye. Mais la chrétienté ne peut jamais s'arrêter à la nouvelle naissance. Vɔa kristotɔnyenye hã mate ŋu atɔ te ɖe dzimetɔtrɔ ɖeɖe alo gbugbɔgadzi ɖeɖe ko dzi o. On ne peut pas dire que toute la chrétienté, c'est la nouvelle naissance. Mi mate gblɔ be Kristo subɔsubɔa keke ma dzimetɔtrɔ alo gbugbɔgadzi ko dzi wòtɔ te ɖo o. C'est impossible. Eya mate ŋu anɔ nene o. Alors que selon leur définition, la raison qu'ils se donnent pour dire que la chrétienté n'est pas une religion, c'est que ils arrêtent la chrétienté sur la nouvelle naissance. Une fois que tu es né, c'est fini. Il n'y a plus rien. Nu yi ke ta woƒe gɔmeɖeɖea ku ɖe subɔsubɔa ŋuti ale gblɔ be menye dɔwɔwɔ ye gɔme be le wɔyawo gbɔa Kristo subɔsubɔa tɔ te ɖe gbugbɔgadzidzi koa evɔ. Praise the Lord. Hallelujah. S'il n'en est pas ainsi, Ne mele nenema o wa. Est-ce que les chrétiens ne pratiquent pas les rites, le culte? Ils disent on va au culte, hein, dimanche, culte de telle heure à telle heure. Est-ce qu'ils ne font pas des cultes? Ne le nenema ɖe ɖe kristotɔwoa womeva wɔna kɔnuwo le woƒe subɔsubɔwo ƒea. Amen. Amen. Est-ce qu'ils ne font pas des baptêmes? Ɖe womenyrɔa ame o wa. Est-ce qu'ils ne font pas la Sainte Cène? Ɖe womewɔa nuɖuɖu kɔkɔewo wa. Et les autres choses, chanter les cantiques, faire ceci, faire cela, etc. Faire des offrandes, des sacrifices. Dans chaque religion, on fait des sacrifices. Mais seulement il y a une différence entre les pratiques dans les sacrifices. Ɖe womeyina dzina ha wɔna vɔsawo wɔna nudzɔdzɔwo wa vɔa vɔsawo yi ke gblɔm mi le ɖe ko vovototo nɔna vɔsawo ƒe wɔwɔ me. Amen. Amen. N'est-ce pas ces pratiques qu'on appelle religion? Ɖe menye nu yawo ƒe wɔwɔ yɔyɔa be subɔsubɔ wa. Donc, si c'est ces pratiques qu'on appelle religion, et ils ne peuvent jamais nier ça, ils ne peuvent pas empêcher ceux qui possèdent les langues, hein, ils ne peuvent pas les empêcher de ne pas croire en leur propre langue. C'est ça la définition du mot religion. C'est la définition de secte. On ne peut pas dire que non, ce n'est pas ça la définition. La définition est là avant que eux aussi ils sont nés. Eye womate ma va gblɔ bena ame yi kewo si egbea le yewo le zã woabu fɔ wo o elabena egbea kple eƒe gɔmeɖeɖewo le hafi wodzi wo hã. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Voilà pourquoi j'ai dit ils seront obligés d'inventer un autre mot. Sinon, toutes leurs pratiques sont conformes ou bien est définies par le mot religion. Eya ta megblɔ be elava si wodzi be woa ŋutɔ woakpa nyati bubu aɖe to nɔ woƒe nuwɔwɔ ya ko aɖe ko wosɔ kple nyati subɔsubɔ. Et pensaient-ils que ceux qui font des œuvres et pensent avoir le salut par ces œuvres, pensent-ils que ces gens-là ne croient pas? Ɖewo susui Ils n'ont pas la foi en leur Dieu, en ce qu'ils font. Ɖewo susui be alo ɖewo xɔe se be ame yi ko wole gbɔgblɔm be dɔwɔwɔ dzi ye woxɔ se be woakpɔ ɖeɖe lia ɖewo xɔ se be nene ƒe amewoa womeɖo xɔse ɖe woƒe nu yi ke wɔm wolea dzi oa. S'ils n'ont pas la foi en ce qu'ils font, ils ne le feront ou ne le feraient jamais. Ne womeɖo xɔse ɖe nu yi ke wɔm wole dzi oa womeyina ewɔ ge eye womeyawɔe hã gbeɖe o. Et des fois même, ils croient en ce qu'ils font beaucoup plus que les chrétiens ne croient en leurs paroles, à la Bible. Eye zi geɖe hã woawo xɔa nu yi ke wole wɔa dzi se wu ale yi ke kristotɔwo va xɔna ɖe Biblia ƒe nyawo dzie. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Aujourd'hui, je vais m'intéresser au mot secte. Egbea matɔ te ɖe nyati kɔmama dzi. Voilà. Et nous allons lire ces mots dans la Bible. Eye míaxlẽ nyati yawo le Biblia me. Dans le Nouveau Testament. Le nubabla yeyea me. Partout où vous trouverez le mot secte, Fi sia fi yi ke miakpɔ nyati kɔmama lea. Après l'avoir lu, nous aurons un sens biblique maintenant du mot secte. Ne míexlẽ emegbe vɔ míakpɔ Biblia ƒe gɔmesese na nyati kɔmamawo. Nous allons lire Acte 24, verset 5. Míaxlẽ Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta 24. Je me rappelle que Meɖo ŋku bena après avoir préparé ce message, eyi ke medzra mawunya ya ɖo ɖi vɔa, j'ai capté une chaîne de télévision melé didiƒe nukpɔmɔ aɖe au Ghana. le Ghana. Bon. Et il y a des hommes de Dieu en train de discuter certains sujets de la Bible. Eye Mawu ƒe ame aɖewo nɔ Biblia ƒe nya ɖewo me dzrom. Et ils se croyaient les détenteurs de la vérité. Eye woxɔe se be yewoe nye ame yi ke wo si nyateƒea le. Et ils ont condamné beaucoup de pratiques. Eye wobu fɔ nuwɔwɔ geɖe. Ils font les chrétiens, certains hommes de Dieu, etc. Yi ke Kristotɔ aɖewo kple Mawu ƒe ame aɖewo wɔna. Puisqu'ils sont en train de faire la discussion dans ma langue maternelle, Eyi ke wonɔ woƒe nyameɖeɖeawo wɔm le míadegbe mea. je me suis attardé pour voir ce que ces gens allaient dire. Wa yi ke nya yi ke gblɔm wolea ele míadegbe mea menɔ te be makpɔ nu yi ke gblɔm wolea ɖa. Mais finalement, Mamlɛnua. je suis étonné d'entendre cet homme de Dieu mûr, ce n'est pas un jeune aussi, mûr, qui a dit Mamlɛnua eva wɔ mo ya nam be mese Mawu ƒe ame yi ke menye ɖekakpui o nye ame tsitsi gblɔ bena. Tout le problème aujourd'hui, c'est parce qu'il y a Ephésiens chapitre 6, verset 12 Be dans la Bible. Kuxiawo katã ye koe nye be le Biblia mea Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta de kpukpui 11 li. Qui dit que nous ne luttons pas contre la chair et le sang, mais nous luttons contre les esprits mauvais, les dominations, les puissances, les esprits méchants dans les lieux célestes, etc. Yi ke gblɔ be mi mele aʋa wɔm kple ŋutilã kple vovovoa kple dziɖula nyenyewo ŋusẽtɔwo ko le xexe me viviti sia me. Donc, si eux, ils devaient réécrire la Bible, ils devaient effacer ce verset 12-là de la Bible. Ne woake bia yewo si be yewoa yewoaŋlɔ Biblia, yewo la tutu kpukpui 11 ma, Efesotɔwo agbalẽ ta de kpukpui 11 ma, ya yewoaɖee ɖa le Biblia me. C'est pour donner des preuves de la source de mon information. Ne makɔ na kpeɖodzi afi yi ke mese nya soa, ye wɔme na nene ƒe nyawo. Amen. Amen. Parce que pour eux, Elabena wo ya. il n'y a que de Dieu. Mawu koe le. Et il n'y a rien d'autre. Eye nu bubu aɖeke megali o. Il n'y a même pas d'autres esprits. Eye gbɔgbɔ bubu aɖeke megali o. Donc on n'a même pas besoin de dire qu'on lutte contre des esprits. Ils ont dit que l'apôtre Paul a erré en écrivant cela. Mele be woagblɔ be mi le kame tem kple gbɔgbɔ bubu. Apostolo Paulo tra mɔ le nya ya ƒe gbɔgblɔ me. Ce qui veut dire qu'ils ne croient même pas à la Bible qu'ils proclament être leur doctrine de foi, leur confession de foi, la base de leur foi. Ils ne croient même pas à la Bible parce qu'ils ils ont dit carrément qu'on devait effacer, enlever certains passages de la Bible. Et je vous dis Ephésiens 6, 22. Parce que eux, ils ne croient pas qu'il existe d'autres esprits en dehors de Dieu. Il n'y a qu'un seul Dieu. Et c'est fini. Il n'y a plus d'autres esprits. Tout, c'est parce que Paul a écrit ça que les gens ne comprennent pas. C'est ça qui a amené des problèmes, des problèmes, des problèmes. Ils ne croient pas en la Bible. Eye aleke ƒe Mawu ƒe amewo yi ko bena Biblia ye nyi yewoƒe xɔse ƒe kpeɖodzi woawo ŋutɔ hã mele woabe Biblia dzi xɔm se o kaka yina le gbɔgblɔm bena nyati aɖewo le Biblia mea ne wola biɔ yewoa yewo be yewoagbugbɔ aŋlɔe la yewoaɖe aleke ƒe nyatiawo ɖa le Biblia me. Ƒe nya yi ko gblɔ le afi ma ele be woaɖe ɖa elabe eya le xlẽ tsitɔtsitɔ kple tsakatsaka va elabena woawo meka ɖe edzi bena gbɔgbɔ bubu aɖewo le yi ke amewo le kame tem kpli wo. Ok, ke míaxlẽ Biblia dɔwɔwɔ 35 kpukpui 5 azɔ. Ne míakpɔ be gɔmesese kawoe ya le nyati secte si le Biblia ŋutɔ me mahã. Ale be mi mava lolo wu Biblia le gɔmesese yi dzi woŋlɔe ɖoa. Ne mi megalolo wui o, ne míatrɔ nuawo ɖe bubu o. Mixlẽ míase. Acte chapitre 24. Verset 5. Verset 5. Nous avons trouvé cet homme. Qui est une peste, qui excite des divisions parmi tous les Juifs du monde, qui est chef de la secte des Nazaréens. Elabena míekpɔ ŋutsu sia enye dɔvɔ̃ kple ame si dea zi Yudatɔwo katã dome le xexea me godoo, eye wònye Nazaretetɔwo ƒe kɔmama ƒe amegã. Amen. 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 Ga yi me ke wolé apostolo Paulo tsatsa la, Lorsqu'on avait arrêté l'apôtre Paul au début, Yudatɔwo wɔwoe li. Ce sont les Juifs qui l'avaient attrapé. Eye fɔbubu accusation yiwo ko wole tsɔ nɛ wo dɔme le wo vem ɖe Paulo ŋuti ale gbegbe wo be ŋutsu ya ŋutɔ dɔvɔ̃ ye wònyi. Ils étaient tellement énervés contre Paul qu'ils disaient que cet homme n'est qu'une peste. Eye wole gbɔgblɔm be ele Nazaretitɔwo be secte, Nazaretitɔwo be kɔmama ta ʋegbeazanyati kɔmama, Nazaretitɔwo be kɔmama yi ŋue wòle yi be amegã ɖumee wòva le. Il disait qu'il est le chef de la secte des Nazaréens, que c'est là où il se fait chef. Nu ka yɔmee mɔ le be Nazaretitɔwo be kɔmama alo woabe secte? Qu'est-ce qu'ils sont en train d'appeler là la secte des Nazaréens? Xɔse habɔbɔa, Kristo habɔbɔa, Kristotɔwo, Kristo be ha yi yɔm wole be Nazaretitɔwo be Yesu ŋutɔwo be Nazaretitɔ nyui ɖe la te do go leke ɛhɛn ta woawo wole Kristo hamea yɔm be yitɔe dzi game me wole yɔe bena secte. Ils appelaient le christianisme qui avait commencé dès le début là comme étant une secte, car Jésus même était nazaréen. Praise the Lord. Alléluia. Exlẽ kpukpui 14 ya na mi. Verset 14. Je t'avoue bien que je sers le Dieu de mes pères selon la voie qu'ils appellent une secte, croyant tout ce qui est écrit dans la loi et dans les prophètes. Ke mele esia me ʋum na wò bena, mele mía fofowo ƒe Mawu la subɔm le mɔ si woyɔna be kɔmama la nu. Paulo dza ʋli eɖokui ta eye wòle gbɔgblɔm be yele subɔsubɔ ya ke yɔmee woawo ya wole fia be kɔmama ye me yele megbe o. Paulo megbe o. Mía mi le yɔe be kɔmama. Meme wɔe be subɔsubɔ azu subɔsubɔ gbegblẽ o la. Míele nya gɔme sem fia. Egbe gbɔgblɔ be nya, nous parlons des langues. Eye Mawua, il est le Dieu de toutes les langues, il est le Dieu de tous les peuples, de toutes les nations, etc. Et Dieu donne la valeur, il considère toutes les langues individuellement. Praise the Lord. Alléluia. Aucune langue n'a plus de valeur que l'autre devant Dieu. Il est le Dieu de toutes les langues. Vous dites que ce que je pratique, c'est une secte. Cela ne fera pas, votre appellation ne fera pas de ma pratique une mauvaise chose, ou de ma foi une mauvaise chose. Jamais. Vous pouvez l'appeler comme vous voulez. Alléluia. Amen. Et les apôtres n'ont jamais renié, ils n'ont jamais rejeté cette appellation, comme Paul ici. Amen. Amen. Eye apostoloawoa womegbe nu le woaƒe subɔsubɔa gbɔ togbɔ be amewo yɔ be kɔmama hã womegbe nu le gbɔ eyi ke apostolo Paulo dza ʋli eɖokui ta egblɔ be ɛ kɔmama ya yi ke nye Kristo subɔsubɔa eye me ye le elabena menye nu kɔ yi ke amewo le nɛ be kɔmama ye wɔe be enua azu nu gbegblẽ kokoko eye zi geɖe hã gbegbɔgblɔwo elabe Yehowa Mawua ye nye Mawu na gbegbɔgblɔwo, dukɔwo kple eduwo ƒe Mawu ye wònye. Eya wɔe be egbe aɖeke mele ŋgɔ na egbe bubu aɖe le Yehowa Mawu ya ƒe ŋkume o. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. 26 verset 5 Acte dɔwɔwɔ ta 25 kpukpui woame atɔ̃lia. Acte 26, verset 5. Ɖeko mi dzi míakpɔ be gɔmesese kae le nyati secte ya si koŋ. Nous voudrions voir la compréhension qu'a le mot secte. Ame ɖeke medza kpɔ subɔsubɔ tɔ nya akpɔe kekekeke fia koa. Ale ŋku ɖe ŋuti ava tsɔtsi nye fia ale ŋku ɖe ŋuti kekeke ko ayɔe be secte koe ko ma bi dzi o. Ne menya nyateƒea ŋka dzi menya bi. Nye medza tsi tsitre ɖe nya ŋuti be wobe gɔme yo gɔmesese ya le sia ye ma le ya gbɔa aleke. Amen. Amen. Ah, mi ma wɔ dzre ɖe nu ɖewo ne mi se nu ɖewo gɔme wo ma va wɔ tukaɖa ɖe nu ɖewo ŋuti o. Eye wo ma tsɔ gɔmesese buwo atsɔ va kɔ de nyati bubu ɖe me. Aɖe nyatia ŋutɔ be gɔmesese ɖa le ma tsɔ gɔmesese bu de eme. Ahava nɔ dzre wɔmee ɖe nyati ma ŋuti alo anɔ dzi bi ɖe ŋuti alo anɔ nu ɖe wɔm ɖe ŋutia ao. Yesua ŋutɔ hã ɖeko wobe secte ye nye yi be subɔsubɔ ya wòkɔ va hele wɔwɔm ma. Farisitɔwo ɖe ŋgblɔ yɔnɛ be secte ye nye be nua. Amen. Amen. Yesu meda akɔ ɖe ta kpɔ o. Megblɔ be ao kpɔ o. Ema metrɔe ko trɔ zu nu gbegblẽ o. Amen. Amen. Personne ne pourra venir à mon église et après avoir vu nos services, nos cultes, la qualifiant de secte et je vais m'en offusquer. Non, car même Jésus-Christ, son adoration lorsqu'il était sur terre, les gens l'ont appelé secte, mais n'est pas parti se battre pour l'appellation là, car ceux qui l'appellent secte, à cause de leur mauvaise compréhension du mot secte, car ayant vidé ce mot-là de sa vraie compréhension, je ne vais pas aller me battre avec ceux-là à cause de leur mauvaise compréhension. Amen. Amen. Acte 26, verset 5, oui. Ils savent depuis longtemps, s'ils veulent le déclarer, que j'ai vécu pharisien selon la secte la plus rigide de notre religion. Wonyam tsã ne wolɔ̃ be yewoaɖi ɖase ale si menɔ agbe le míaƒe subɔsubɔ ƒe kɔmama si nu sẽ wu wo katã la nu abe Farisitɔ ene. Amen. Aye, ici, l'apôtre Paul se défend toujours. Le fi apɔstolo Paul kpɔtɔ le eɖokui ta ʋlim. Et il dit qu'il fait partie des pharisiens. Eye wogblɔ be ye le Farisitɔwo dome. C'est la secte la plus rigide de leur religion. Eye enye Religion mosaïque. Eye enye kɔmama yi ke ƒe kɔlia le yewoƒe Mose subɔsubɔa me wu. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ok. Acte 28, verset 22. Acte 28, verset 22. Mais nous voudrions apprendre de toi ce que tu penses, car nous savons que cette secte rencontre partout de l'opposition. Ke míele didim bena míase nu si susum nèle la atso nuwò, elabena míese bena wogblɔ nya ɖe kɔmama sia ŋuti le afi sia afi. Amen. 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 Elabe Kristo subɔsubɔ hã ɖeko va to edzi eye yi hã li en opposition au judaïsme. Míele nua kpɔm fia définition na secte. Kristo subɔsubɔ gɔmesese na kɔmama Kristo subɔsubɔ ɖe yi hã ɖeko va dzɔ yi hã dzo edo tso le gɔmesese na edo tso Yuda subɔsubɔa me elabe wodzi Yesu Kristoa ɖe yu ɖe Mose be subɔsubɔa te. Nenema Biblia fia mi ma. Ale be wòawɔ esia eye wòawɔ edzi katã abe ale woŋlɔe ku ɖe eŋuti ene. Je disais que Jésus-Christ lui-même, selon la compréhension du mot secte, Jésus-Christ, sa religion est sortie de la religion juive qui est mosaïque. Parce que lui-même était né sous la loi mosaïque afin d'accomplir tout ce que la loi dit le concernant. Le concernant. Et il a tout accompli. Et il a tout fait. Et il a même dit aux pharisiens, qui de vous pourra me convaincre d'un seul péché que j'ai commis, une transgression de votre loi? Et ils ont tous la bouche fermée. Personne ne pouvait le convaincre d'aucun péché. Praise the Lord. Alléluia. Et mele gbɔgblɔ mena ɖe Yesu ema megblɔ Yesu subɔsubɔ hã do le gɔmesese ɖe ŋu ado tso elabe yi mewo dzi ɖo Mose be subɔsubɔ mewo dzi ɖo subɔsubɔ ma tee wo dzi ɖo abe ale wo dzi nya hã ɖe Brema ŋte ke ŋgɔe me va do heva trɔ dzime zɔ. Praise the Lord. Hallelujah. Trɔ dzime zɔ ene. Nenema Yesu hã dzi ɖe Mose be subɔsubɔ te ƒe religion te ye wòwɔ ɖe subɔsubɔ ma be se kple ɖoɖo kple kɔnuwo katã dzi vɔ keŋ ye wòva ɖo etɔa anyi. Ta ɖe le do le ɖe me va le ɖeɖem anyi la, gɔmesese le esia nyati ko zãna ne gɔmesese ma eya nyi secte. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ok. Ta le teƒe ya ɖe, Acte 28 22 ɖe, eye apostolo Pauloa woli kaka eye wòva yi va yi do ɖe Roma vɔ la. Dans Actes chapitre 28 verset 22, quand on avait attrapé l'apôtre Paul jusqu'à ce qu'il n'arrive à Rome, Fifia eva yi haya xɔ hele eme. Il est parti louer une chambre et l'habitait. Nu ɖeka ko ya nya le eƒe agbe me nye be yeaɖe gbeƒã Yesu Kristo. La seule chose que lui savait dans sa vie, c'est d'annoncer Jésus-Christ. Vɔa enya be yeɖo la ɖe gbeƒã Yesua na Yudatɔwo gbã le du ɖe kpekpe yi ke me yeyia hafi aɖe gbeƒãe ɖe trɔ̃subɔlawo. Mais il savait aussi qu'il devait, dans toute nation où il va, annoncer premièrement Jésus aux Juifs avant de l'annoncer aux autres peuples. Eya ta egaƒo ƒu Yudatɔwo le Roma. Il a encore rassemblé les Juifs à Rome. Eye Romatɔwo Yudatɔwoa wonɔna Kristo subɔsubɔa ŋkɔ se nɔa ɖoɖom ɖaa le duwo me leke wòle zɔzɔmee le duwo mee ta Paulo yi Roma tutugbã me Petro ye wòle o. Les Juifs romains écoutaient la manière dont le christianisme se déroulait dans les autres nations et c'est Paul qui est le premier à apporter le christianisme en Rome et non Pierre. Ta eye wògblɔ nyawo be bɔn yewo womeŋlɔ naneke tso Yerusalem tso Farisitɔwo gbɔ kple agbalẽfialawo gbɔ, Sanhedria gbɔ ku ɖe ŋuti o. Ale be ne le va la, míaɖo nya ɖeke kpakple wò. Ta le va le vae. Nya ya ke le tsɔ va le ɖo la gblɔe míase elabe subɔsubɔ ma yi ke le tsɔ va fia be yeagblɔ na mí elabe tɔ nya ɖe dzi vɔ be yeagblɔ na mía ɖe. Míele subɔsubɔ ma, Kristo subɔsubɔ ma, leke woyɔe o, ekɔmama ma, secte ma ɖe. Míele ŋkɔ sem le duwo me, leke wòle hunyahunya hem va duwo me keŋuia, míele esem. Eya ta nya yi ŋutɔ koŋ li ku ɖe eŋutia, miabe kɔmama ma ŋuti ɖe, lagbɔ dzi ɖi ne lava ɖe gɔme na mí loo. Amen. Amen. Ils lui ont fait comprendre qu'ils n'ont reçu aucune lettre de recommandation venant de la part du Sanhédrin ou des pharisiens le concernant. Alors qu'ils disent ce qu'ils savent par rapport à leur secte dont ils entendent les tumultes dans les autres nations. Qu'ils leur parlent maintenant afin qu'ils puissent comprendre ce qui concerne exactement leur secte, le christianisme qu'on appelait en ce moment-là la secte. Amen. Amen. Paul menɔ fia ɖeke kpɔ be nu katã woyɔe be secte hã kple wotɔ awo elabe ese secte gɔme. Paul ne s'est jamais énervé disant pourquoi est-ce que vous l'appelez secte quand il a compris le mot secte. Hallelujah. Amen. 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 Ame ɖe dze gblɔ o ke fifia ɖe secte tɔ menye eye mele secte dzi dem ame be nyatia kple ebe gɔmeɖeɖe ko dzi dem mele ye ko gblɔm mele gɔmeɖeɖe ma ele sia fia va dzi nya nye kpakple o yi koe gakpɔtɔ le esi egba egbe yawo ke do mi le ye mi megatrɔ gbɔ kpɔ míewɔe keke le ʋegbeme ŋutɔ kura hã nyati ɖewo li le ʋegbeme egbe ye wònyi lo gake le Mawu subɔsubɔ Kristo subɔsubɔ ta mi megazã nɛ o labe ne ze ko wobe ɔtrɔ subɔla le dzi ne ze ko wobe wɔwɔ ya le trɔ zɔ le ke vɔ egbe ye wònyi mesubɔsubɔ be nya yɔ gbe ye gake mi kɔ gbea ƒu gbe ɖe ŋmo be ɖowo ta menɔ me me mele normal o menyo o hein dans notre propre langue l'éwé qui est ma langue maternelle on est obligé de retirer certains mots de notre vocabulaire, tout simplement parce que, bien que ce soit, oui, la langue éwé, on a enlevé certains mots, retiré certains mots, on ne les utilise plus. Parce que quand tu l'utilises, on croit que bon, parce que tu as utilisé ce mot-là, donc tu es charlatan, fétichiste, devin, etc., etc. Tu es idolâtre. Alors que c'est une langue parlée avant même que ces idolâtries ne commencent dans les nations ou bien dans la nation éwé. Praise the Lord. Alléluia. Nya gblɔ mi le enye ma. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 19. C'est parce que les hommes de Dieu ont trop essayé d'embellir ou bien de plaire ou bien ils ont eu une certaine difficulté à communiquer leurs pensées, à communiquer leur philosophie, à communiquer leur doctrine, à communiquer leur dogme, à communiquer leur parole. Il y a une certaine difficulté que les hommes de Dieu ont par rapport aux langues et au langage pour communiquer. Alors ils croient que c'est en vidant certains mots de leur contenu et en les remplaçant par d'autres sens que qu'ils peuvent avoir raison ou bien qu'ils peuvent être logiques devant leur auditoire. Praise the Lord. Alléluia. Nɔviwo mi xlẽ 1 Corinthiens 10, 11 verset 19. 1 Corinthiens 11, 19. Car il faut qu'il y ait aussi des sectes parmi vous, afin que ceux qui sont approuvés soient reconnus comme tels au milieu de vous. Elabena ele vevie bena kɔmamawo hã naɖo mia dome. Ele vevie be mia xɔsetɔ ŋutɔ hame ma ɖeka hã kɔmama la ganɔ mia dome le tsɔtsi xɔ ma ɖeka me. Il est important que parmi vous, les chrétiens, là, dans la même église, qu'il y ait encore parmi vous des sectes. Ale be ame yiwo ke li ke afi ma wodzakpɔe do dzesi le ye nye ma. Pour pouvoir reconnaître ceux qui sont affermis. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Biblia ye le gblɔe lo. C'est la Bible qui le dit. Bena ɖe. Que secte. La secte. Ela nɔ église ɖe kpekpe me ehiã edze be. Ehiã ede be nenye Kristo be eglise koa, secte ɖola va do ɖe eme. Meka leke ke le kplɔna eglise wa ye o lo. Le gbɔna gbewuli ɖe kpɔ ge. Il est nécessaire et important qu'il y ait la secte dans l'église. Ça, c'est la Bible qui le dit. Hallelujah. Amen. Galate 5 verset 20. Míakpɔ secte ya míakpa nyitsɔ míava religion tɔ dzi. Fi ma ŋutɔ ko míedza age ɖe nuwo me le kaka ge ɖe subɔsubɔ be nyati ɖewo kple wotɔ mawo me leke nuwo le o. Nye Galates 5, verset 20. L'idolâtrie, la magie, les inimitiés, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes. On est en train de parler des choses, des œuvres de la chair. Le Galates Donc, on est en train de parler des vices. Galatitɔwo ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui blaevea mea, wole nu ƒom ku ɖe ŋutilã ƒe dɔwɔwɔwo ŋuti yi ke le nye enumamewo ƒe wɔwɔ. Praise the Lord. Alléluia. Et on est en train de condamner la mauvaise vie, etc. Hein, le péché, la haine, etc. Les colères, etc. On est en train de les condamner. Et on a condamné aussi les sectes. Eye wole bu fɔ nugbegblẽ wɔwɔ yi ke wole nye nuʋaʋã, adzrewɔwɔ, kelele, nyadɔdɔwo kple kɔmamawo. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Míaxlẽ kpɔtɔea. Petro be agbalẽ velia eta woame eve kpukpui gbãtɔ. Ne míatsɔtsɔ awu secte be nya nue. Nyitsɔ mí dza va religion la be yi afi ma zɔ la, míele dza ge ɖe míaƒe pratiqueawo me eye míegadza ge ɖe doctrine, edza kplɔ mía ge ɖe doctrine ɖewo me. Enye. La prochaine fois, nous allons revenir sur le mot religion. Cela va nous 2 conduire Pierre 2 dans verset 1. 2 Pierre 2, verset 1. Il y a eu parmi le peuple de faux prophètes, et il y aura de même parmi vous de faux docteurs, qui introduiront des sectes pernicieuses et qui, reniant le maître qui les a rachetés, attireront sur eux une ruine soudaine. Amen. Amen. Ke aʋatsonyagblɔɖilawo va tsitre le dukɔ la dome. Hɛ, le nuwu yawo dzi aʋatso alakpanyagblɔɖilawo la nanyi. Dans ces temps de la fin, il y aura des faux prophètes. Abe ale si aʋatsonufialawo la va miawo hã mia dome ene. Nenema ke alakpa ƒe nufialawo hã wole dza va va abɔ le nuwuwu ŋkeke yawo dzi. De même, il y aura de faux docteurs dans ces temps de la fin. Ame siwo la tsɔ gbegblẽ ƒe kɔmamawo ava tra ɖe eme dzaa. Wole gbegblẽ ƒe kɔmama. Gagaxli mi ese. Ame siwo atsɔ. Ame siwo la tsɔ gbegblẽ ƒe kɔmamawo ava tra ɖe eme dzaa. Très bien. Kɔmama gbegblẽtɔwo. De mauvaises sectes. Kɔmama gbegblẽtɔwo. De mauvaises sectes. Eya tɔ be secte pernicieuse. Alo be ma. Oui. Me nye ma. Oui. Ta kɔmama ŋutɔ ɖe ele abe rive d'un fleuve. La secte même est comme la rive d'un fleuve. Praise the Lord. Alléluia. Eya nye nyakpɔtɔe mi la gblɔ na mi. Ce sont les nos derniers propos. Kɔmama la. La secte. Ele abe etɔgodo ene. C'est comme une rive. Praise the Lord. Alléluia. Eye ʋeawo dona lo bena ɖe etɔgodo menɔna akpa ɖeka o. Ame yiwo ke le akpa ɖe toa, wole miawo mia yɔm le fia be tɔgodotɔwo. Mia ame yiwo le fia miawo hã mia me mawo yɔm be tɔgodotɔwo. Ta ne amewo megbe le mia me o koa, wonɔa yɔm be kɔmamatɔwo. Et les Hébreux ont un adage ou bien un proverbe qui dit Qu'aucun fleuve n'a N'a jamais une une seule seule rive. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Etɔ ɖeke meli yi ke go ɖeka koe le si o, go ve koe nɔna esi. Ne ame yiwo le akpa mea, wola nɔ ame yiwo yɔm be ŋka tɔgodotɔwo. Ame yiwo le fi, wola nɔ ame mawo hã yɔm be tɔgodotɔwo. Ta secte gɔmesese le sia, eyae nye ma. Une fleuve ayant toujours deux rives, les habitants de chacune des rives, Les gens de l'autre rive. Les gens de l'autre rive l'autre appellent rive. ceux de l'autre rive des riverains. Et ceux de Les gens l'autre de rive A appellent ceux de rive de l'autre, les gens de l'autre rive. Les gens de rive 2 appellent ceux de rive 1 à les gens de l'autre rive. Hein. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ok, fifia. Maintenant, Ne le etoa be gɔmedzeƒe godzi le kpankɔ yi be fi ko ɖo ta ɖoa. Si tu es au début de, En amont du fleuve. Et tu, Et tu fais face en aval, vers l'aval. Vers l'aval. Et ame bubu, une autre personne se trouve en aval, fait face. Alamont. Alors, la rive gauche de celui-ci devient la rive droite de l'autre. La rive droite de l'autre devient la rive gauche de celui-ci. C'est toujours comme ça. Secte là, problème mele ŋuti o. Ame yi ko megbe le mía me o koa, secte. Be yi ke mele mía me oa, secte. Woyrɔ wò le Yesu be ŋkɔ me. Míese Pastor Goka Melchizedek ŋkɔ. Nyatiawo ŋutɔ yiwo ke gbɔ mídza va, míeɖe le religion gɔme xo. Míedza va pratiqueawo gbɔ azɔ. Eh, pratiqueawo gbɔ azɔ. Ne míanya be Kristo ƒe subɔsubɔa, religion ye loo alo menye religion o, ye ko.